Lakhain koira Trok Dwarbagri MSC constituency along Karbi Eastern Association Dolamara Aro Atumpen Pater Piponsi Pini Priyachiklo ni phain koira pho arni adap por phai kep apor malompen arni kangsam aporan kache songasai dengpon bangso along mai chunbang atum Japon linsi placard ot kraipen ar muchi jengpon pen hang taramponsi kache songasai dengpon bangso kache songalong alang litumpen ke hangpon ke prabjin pen kenang sot ambulance lapen banking system anparta hawaralong college lapen Malasi High School along provincialized Klempon Bek ng Jipusi Karbenglo Termas Council Kachari CEM MP MLA Anparta MEC Tumaphan Kihang Padupon Karbi Eastern Association Achun Bangpen Kaning Jepon ke local MEC Richard Togbi Dwarbaguri constituency ke Parlo Dolamara Arada Tumaphan Kelangpon ke Pangkrebe Aputhaksi KSA Asonga Tumpen Bangso Kachesong Cepaklangpon ng Koklopusi ng Jepon Lasomsi Dolamara Arat Atumaphan Karbeglong Termas Council Pen Prabjin Pen Dolamara Aradapan Ambulance Service Mate Motor Nang Pibek Nang Jipura Kachesongpon Padupondo Lapen Bing Setame Dolamara Town Along Amatsi Nang Bibek Nang Ji Lapen Anparta College Lapen Malasi High School Along Setame Provincialized Apan Klem Pibek Nang Jipusi Nang Jepon Renti Lapen Kunat Nasi Kidun lah Dai thor andi ko anak kisung dolon tenang li Nili tombhara ke sum to lois ke don sum ke kangcher ke lak tum se kangcir ke lang it kan to goi penta kaita damnang lo ke di tangka paisa kata kadure du la pujal ke di to tenang li Richard Stock bi pendang lok MLA pendang lok CMM han kupi lo puja ni tum na dag dawar college nang ke mo la sin Pilom media person tum dak na chitong no pot ni tum pini dak piposi protest dang kok mala so puthak sini than bon ni tum dak pini ke protest ke pato dap ada bajik ke penon bajik re pliano ni tum ke protest so puthak athe piposi protest dang kok ma pote ni tum aphan i tum kaching hon local MSC Richard Tog vitamin ni tum han batai ni tum han pachu bai pigan no lang chong thui pon pigan no la pen ke ni tum local MLA Dr. Nomor Mumin si tamin tum hanam pacu bai pig la penang chong thui pon pigan lo ne tum batai ni tum memory dam thondam ne long memory dam alo ta ne long do ne li Dr. Nomor Mumin na memory dam da daksi dolo la pen Richard Tok bia memory dam alo ta daksi dolo ne tum batai lo ni tum dolo mura long a development mukha rara kinang ji a mukha rara kisunga kiduk la so aputha ni tum aphan dolo mura lok nang ban pitu mate rara phan nang rat a development nang pitu pu aphan itum batai ni tum chisong lo sitame alang tum phana chubai pik nang chong pik athe ne tum aprang da ni tum Dr. Nomor Mumin long da chitong dam lo MSC Richard long da tum chitong dam lo je Malasi High School piposi provincialized tang kuri pipe rek lo alang tum ni tum hanang than lo Malasi High School bang ke je first phase ke bang vede lo second phase hut ke provincialized kuri pon vek lo kuri pon vek pu alang tum hanang chichak lo bon sita Malasi High School non puta lang provincialized pipe lang ni tum jong namun Malasi High School lake 1985 ani convention established lo penengan ke 38 years ke choklo bon sita me pipot si provincialized nang kuri pipere lo ni tum dolo murar lo an student ki ong lo chari nang ji thek dun nang ji puwa phana lang tum kar biang long council tum nang matha pon pedet ma la sini tum pini dabi kuri lo je Malasi High School ajara penon nang provincialized nang kuri pivek nang ji la pena ko ison do tulang je ni tum aphan Malasi hospital along non puta oxygen cylinder ave non puta ambulance ave non puta 108 ave before si ave dead lo athen ningkan kep so selo ambulance ka we ningkan kep so selo 108 takawe nili tu mithanga hemagari si ambulance kachi ating si kachi ponang mane dak dolomora lo jongsi se chilang bonang i bote mithanga hem personnel gari si chilo dunang lage ni tum personnel gari mati lake ni tum ambulance kali mati lake tame non ke personnel gari si ambulance ki pangchong nang dolomura lok arata phana sonsi nang ki videt non na sarkar tum BJP sarkar tum lasi lake chokche la son ke ni tum dolomura lok long hello dorbaguri ben jong dam bulote dorbaguri long ke population ki ong na area long ke dolomura hello la dake more than 80% do population dolomura lok la ana munit ki ong muluk long sinon puta 108 ave ambulance ave pute ko solo ki soki atum han ki pon po tuare beng long sila tum aphan ke achete pave denang ma ana ki sung lo ni tum non puan da la so putak ni tum han nang matha pon bang velang
Lagi ni tum personel lagari mati lake, ni tum ambulance kali mati lake. Tame non ke personel lagari si ambulance ki pangchong nang dolom murar lok arata panason si nang TV det non nak sorkar tum BJP sorkar tum. La si lake chokche la son ke ni tum dolom murar lok long hello. Dorbaguri ben jong dam pulote dorbaguri long ke population ki ong na area long ke dolom murar hello. La dake more than 80% edo population dolom murar lok la ana munit ki ong muluk long si non puta 108 ave ambulance ave putek son lo kisoki atuman ki pon po tuare beng long sila tuma pan ke achete pavi denang ma anak kisung lo nitum non puan ta la so putak ni tumhan nang mata pondang velang doktor nomor mumin da cuya election aprang ta na cicak lo ni tumhan bolero ki nang tumhan pilo ambulance bolero ki no ki minang na pidon kuku sita me election alang jud atam jud ako no aki mi alang non election new budi alang non MLA ni tu anta non puta ambulance awe la pena ko isini tum ka chisong pon kang tung do je banking system dolomura long non puta bang away ni tum dak ekdom wrong rada tum asap su wet lab job car poisa ke cholai dam dia phananta ma ekdom borjuri andam nang kok an dak pen borjuri ke more than 15 kilometers ne do ni tum chijin sopik ahu pel ke da tum aking ben sidam nang ahu pel ke la tum mithang private gari si dunang bhara chuponang se ahu pen ke beng long la tum linga wedet tuponang chiru nang rup titi la tum ke khorcha dam ke kumalok ki la tum adu ke doke mithang gar biarat tum sa duk dolobu ate poisa ke ki aki joy ke le la tum ki khorcha gali mithang ki chupat duka vi pen sila tum ke poisa ki long tame linga wedet titi beng long ta non la 4G upward 5G upward beng long linga wedet tute ko son sita me la chot kali hala job card poisa ke cholai da imphanta la tum ani sit chipamam nang set an la tum ani si chipalos nang set an ate people lo pulote dak pen halloween hada ani siat time nang ko lalu suni hong nu nang in lalu suni do du nang ji ha mo hut pen lo te poisa ke cholai hut lo pulote la tum bang ke a poisa bang ke avidet ta do ko hu ajak nge job card poisa nang chi thap theti tapi akaprek tum ta poisa cholai dam nang ji pulote hat dak an si dam nang ji je borjuri an si dam nang ji la dak borjuri an ke 15 km an do la si karbiang long ACM MP MLA la pen na tum kaching hon local MEC Richard Tok bia phanta dabi kuri lo la pen ke doktor nomor mumin phanta ni tum alang phan dabi kuri lo je non prabjin pen la election na prang MEC election na prang ni tum han banking system ang ni tum dorkar pigot dolomura ratum sung piglo la sila one banking system ang ni tum dolomura rok nang bipite pusini tum alang phan ni tum non pen ni tum parimain dulu la pen akoy sidolang irregularities of teachers must be monitored by the authorities. Mane non dak dolomura lok chot kali kaprek orkar biang lo ami thang duty chiklem pon pe non son dak tum rong jang phongle jong dam tame dak the teachers ba ni vet I student do pick sitame teachers atum chidam bang ve mane inut ba ni phan alang assistant chi toidun pa assistant dum ta chidam dang ve chiklem bang ve la suri hini pipo assistant dum phan chidam bang ve lo la pen dak lang kang ram ta dolang la son TM primary school la pen ke LP school la pen thepai ke dolang la son dak thak dolomura lok do pick jong dam yang bute do pick ami thang teachers tum duty chi chiklem ke la si la authorities ki do tum karbiang lo autonomous council along ke company power ki do tum nang tum langpon pa mekatu la student tum han athe student tum hello future ke la tum han sok si pathek ponang ji pare ponang ji pulote student tum han ke than pon pa mekana ni lo than pon pa mekana ji jong si lo than pon pa meka ke teacher jong si ave pute ko son lo lor ke covid-19 do ko pulo sitame aprang pen la son bom non pura la son bom lang teachers tum chidam ve chibang ve student tum ke ne si dam pon ang chiru juiti la pena koi sido lang teachers quarters should be allowed at the earliest mane teachers quarters ke do sitame teachers tum chido bang ve la tum ke hananat ne si chidet mala silong teachers tum han quarter do hadak chiklem chido dam bang ve ini hadak ke mana tum han si padota padopru ajak tum han ke ajak ko pune pura a quarter long ke chainong bc ke pangreng dam hadak si palut lasi ni tum dabi kuri lo je teachers atuma phanda quarter bi pipa mekana anke student atum ta lo charli dun po athe teachers tum jong si regular jong si teachers tum ta dam lo pote student tum ta thek dun po re dun po mu ani si ke itum dorbauria rata student tum hello mu ani si ke la tum hello future ke la tuma future pan pheng no dun ri la tuma future pan alang tum ni tum a future phanda nang pheng no dun ri lansi ne li tum pini kachi song pon sitame pini dabi kuri lo ni tum lansi ne li karbiang long CM MP MLA phanda chuning ri lo ni tum at dimana bangke nang fulfill pitu golomara long bank system ave tiktang ni tum che songbom jima Kaziranga pen Andrew Hanse News 7 Notice